Assalamualaikum. Söz qadırın öz qadırım деп билген қалың қазақ. Армысыздар, ақсүйек өнеріміздің жанашырлары. Қазақ айтысының тарихында өшпестей тасқа қашалып жазылған Біржан мен Сараның айтысында Біржан сал Төстіктен жұрт таңғалар оу желгеніме Жеңбесем қуанбаймын оу келгеніме Ақмарал осы жолы оу жығылмай кет Алтайдың душар болдың оу мергеніне Гә, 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 май деген екен. Сонда ақын қыз Сара Таштан биіктің қыз едім ақын Сара ер қаптағай ішінен шықтым дараңай домбыралып он іште топқа түстім бір сүрінбей келемін жалғыз дараңай артта қалған дүние жалған келеді болып арманай деген екен Баға берет Сен маған тисіп кеттің жаңа не деп Болса да үндемейтін жігіт керек Деп салдың мына жерде маған әлек Үндемес дегеніңіз мылқау шығар Бойыңа қайдан жұққан жаман әдет Енді тым үндемесе бір түрлі ғой Азырақ сөйлесе де бола береді ол Әсемде елден ерек талап тұр ғой Оны сезер Нұрболаттай санат тұл ғой Жартабу ұрасында оңай емес талабын саусақпенен санап тұр ғой. Бұл талапқа сай келетін бір адам бар, ол адамда қос жанарын қадап тұр ғой. Өзі құрдас, өзі бойдақ бір жігіт бар. Айтысты да сүйетін талаптыл ғой. Әсемау, мұна айтқан талабыңа асқа бейіп, жан доста жарап тұр ғой. Оны сәлпал кәрелеу деп отсаңыз, қасындағы егізіп барат тұр ғой. Әгі әгім, әгі әгім, әгі әгім. Айым бүгінгі айтысқа, арқадан ат артып жетісуға сарасын іздеп келген. Сал Біржанның ізімен Шыңғыстаудың бауырынан жасылан мақайып айтысуға бұл заманның сарасын іздеп келді. Ал 13-те домбыра алып топқа түскен Сар ақынның туған жері жазиралы жетісудан жасыланмен айтысуға Зирагүл Нұрданбек қызы келді. Абай облысынан келген Жасылан Махайыппен Жетісу облысынан келген Зирагүл Нұрданбекке баға беретін қазылар алқасымен таныс болыңыздар. Қазылар алқасының төрайымы Қазақстанның халық ақыны, құрмет орденінің иегері Әсия Әйіп қызы. Қазылар алқасының мүшесі Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері азулы айтыскер ақын Айтақын Мұхаммедиұлы. Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты, мәдениет саласының үздігі белгілі айтыскер ақын Ринат Рипқатұлы. Ақындар сәттілік. Да ата қалған жүйрікпін көрінетін қатар алдан
Tıpırşıp doda görsüm tulpardayın, kezim jok tüsügümde çata kalgan. Bir kezde osa aytıstan bağım janıp, kezim bar jüldölerin katar algan. Kei kezde jeñilip de kayttım üyge, köñilim jok oğan bola kapalangan. Aytıstan bir de jeñip bir jeñilip, kelesin alga basta baha varman. Halkımnın işin dölün aytıp jürmün, batalıp atalar men apalardan. Assalamu aleykum ağayındar, aumaydın meni tuğgan atanamdan ayy be. Men emes ayt saldı vayım jegen, men edim kart Semeyden dayın gegen. Şuğayıp ağın bolıp bastağanda, aytsıp ketse debim ayım menen. Köñilimniñ ornatpay çañ bir güzün, ağayınğa arnayın änniñ jüzün. Jeñese Jetisudan jettiñ be sen, jadırap jaz sıyaqtı balbul jüzün. Köñilim özüñ seni görüp kuandı goy, körgende küymedegi kanın kızın. Aytısqa Alataudın göktörüne, er aymak attandırdı er jıldızın. Abaydın aqınının jübü kılıp, Jetisu jiberipti jalgız kızın ayy be. Endişe jay karamay salsam bir ən, Kaneki kulak tüksün barşan buğan. Aydıska künde şük baş zira güldüm, önürüm bir paş etip tansandıram. Köksulup külüm kaqkan jeñeşeme, men bugün jır aytkızam, ən saldıram. Seni menen joluqqam, joluqsam tegin emes. Köñilim kalay bolsun sarsan buğan, jolu bolar jigittin qazaq aytkan, jeñgeşi şıgadı dep qarsa aldın anayy be. Ağım bop tuğulğanmın tuğulğanda, jurtımdı jırlap ötem kumır barda. Halayşa kart Semeyden jet almaymın, barakın Almatıga burulğanda. Abayım attandırdı bata berip, joluma jar bolsunşı bugün dalla. Barakın Almatıga jıyılğanda, basımdı bir görsetpey jınım barmay. Almatıda bugün toy, bugün merey. Kol soğup otırıñdar ulap şulap, ayu görgen adam kusap üdüreymey. Jupariysi anqıgan jalbız dalam, ahınga änin barma salgızbağan. Jeti suday jerdin janatınan, ayıptama keldin dep jalgız mağan. Jalgız jaylı sağan oy aytayınşı, oğan kuva ay men gün ağızgalam. Ottay ıstık süyemin jüregim men, otanday bar menin jalgız panam. Jalganın silağan jarıktağın,
Бар менің жалғанда жалғыз анам. Тілімде дінімде жалғыз менің. Қамалын қарсыласқа алғызбаған. Қашанда жалғыздарға жақ болатын, төбемде қолдаушы бар жалғыз Аллам. Көңілің әлденеге алаң боп тұр, артымда елім бар қалың нөпір. Жалғыз келдің деп сенім басым ба, айтақындай ардақты ағам отыр. Жүнсіз жерде қызыл тілді беземедім, топқа түссем Алла берген өз өнерім. Семейден сен келеді деген дестіп, жол тосып күн бойы елеңдедім. Ақынсың ел алдында жарықсың ғой, сан жерде жанар таудай жаныпсың ғой. Күндіз түні үйіңе бармай бала, келінді көп әуреге салыпсың ғой. Айтысқа да кешігіп зорға жеттің, оған да бір сылтау тауыпсың ғой. Естісем ұзын құлақтардан, ұшақтың уақытында талыпсың ғой. Өз мініңді білмей әтеш құсап, жер тарпып қоқаңда балыпсың ғой. Бұтына жіберген бала құсап, бір бұрышта ұйықтап қалыпсың ғой. Қосылып жатырмын кеп қатарларға, жаратқан жақ болғай сапарларда. 10 жыл бұрын айтыстан кеткен едім, келіндік міндет түсі бар қамада. Ештен кеш жақсы деген беді, мен білемін басатын сапар алда. Бір жан мен сарадай тұлғалардың шарапаты дарығай саханада. Алтын кездік жатпайды қап түбінде, алтынды мың жыл көмсең таталама. Сіздің түспеймін ғой тұсауыңа, дәлел мен жауап берем мысалыңа. Ұшаққа мінбейін деп мінбегем жоқ, немесе қалғанда жоқ іш ауыра. Әуежайдың білесің жағы дайын, аспабымды алмай тұр ұшағыма. Амалсыз мың шақырын жүріп келдім, домбырамды қысып ап құшағыма. Жеңеше шыға салады аттап бердің, жаманда уәдетімді жаттап келдің. Ешқандай да ұйықтап қалғаным жоқ, реті бар оны жалған тақпақ деудің. Ақ жеңгем мен айтысып көрейін деп, қаншама шақырымды аттап келдім. Абайдан Алматыға таксименен, шіл-шілдайының шіл-шілдайында шіліңгір аптап көрдім. Басала несіне жамандайсыз, мен ал мен сізді келгенше мақтап келдім.
Асығып Алматыға жеткенімде Ақ жеңгем осындайма Аппақ көңілің айы бе Депте айта аламын мұны шыным Жеңге тай керек емес ұрысуың Аз екен балалығым бойда болса Бала көңіл ақынның туысымын Елдің үшін шулатып жүрген болсам Мен де бір елдің өткір қылышымын Одан қалса үкімет шулап кетер Ана тұрған Ринаттың інісімін Ай-ей-ей-ей-ей-ей бе Жеңеше маған көңіл бөлмейсің бе Көңілімді ағадал көрмейсің бе Менің жаман әдетімді айта бермей Одан да бәтуәға келмейсің бе Сүт сұрас, су сұрасам сүт берген қайран жеңгем Қайныңның айтқанына сенбейсің бе Жамандай бермей жаман қайныңызды Жақсыла одан десін бермейсің бе Айы бе Құйғытып Кең жазира сахарадан Семейден шегіп келдім Сапараман Кішкентай кешіккенді өлең қыл Өлең қылған жарамаз енді сізге тақамаған Қағытпай қалжың дасқан қайнысы мен бұрынғының бәр барлығы батал адам Өзіңде жақсы біліп отырсың ғой дәстүрге берік бопты ата бабам қайран біздің кешегі жеңешелер қайнысын есімі мен атамаған айы Ескі сөздер кетсе де ертегің боп Мен оны жатқа білдім ертеңім деп Салыт пен дәстүрдей періштемнің Дүниеде ешбір өлшемі жоқ Жолы менен кешегі жеңгелердің Мен саған ат қойдым тентегім деп Ай-ей-ей-ей-ей-ей-ей Ана көрдім, әпке көрдім, жеңге көрдім Жықпаған еркектердің өрбеделін Аттарын айтпақ тұғыл Алдың кесіп өткенін көрмегенмін Дізесі қақсайды деуше дада, деуше дана Үлкендерге сәлем бермегеннің Осындай отбасыннан тәлім алған Мүмкін бе менің дәстүр білмегенім Ай-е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 й Ақынсың қайыным ау атамалы Әзілге бір көршіз көмші сақананы Тақаймын дегеніңе елдер күлді, неменеңді отырсың тақағалы, ай-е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 й. Шыңың бар шығар шығатын шығар әлі, Қайныңдай, сырлас қайда, досың қайда,
Kuanış kuanışka kosulmay ma. Abajam jürügüngdü sezip turmun. Jırıñdı ayta berçi şosun bayda. On jıl keyin şıgıp turgan sağınağa. Jeñgeme şabalak soğındar osınday da eybe. Endi jeñeşime say qarayın, janıñızğa oturup jaylanayın. Tentegin sälem bere ker kelgen kezde, aldında asta dayın, şayda dayın. Salt dasturdıñ barlığın bilip tursız, al endi sol jağına oylanayın. Aydısta ayaqtawğa jaqındasaq, mektem jeñgemdi maqtap biraz jaylanayın. Minezinen ayrılgan bul zamanda özüñdey mıqtı jeñge qayda qayın. Özüñdey burunğunun salt tustanğan özüñdey aq jeñgemnen aynalayın ayı be. Енді қайта тілі сынып отырсың сақын аға міне шығып. Таптап келген дауысын жеңешемнің, аспанға алдым ғой мен бір ұшырып. Қадамын құтты болсын ақ жеңешем, on jıldan son oturgan mini şıgıp. Kadamına kut bolsun dep, al birinşi koluna kutuktayın gülü sunup. Aytısın sahnasından tüspesinde, çürçülükka jürektin jürü sunup ayı be. Сыйласты қандай жақсы еді өмірге бір келген. Қайным қандай білімді меңгерген өнер ғылымды. Мерейімді асырдың айтыста бүгінгі. Жаратқан Алла жар болып жарық қылсын күніңді. Келін мен ғана өткізіп аялап әрбір түніңді. Қыздарың өсіп мон шақты, әкімге сайлап ұлыңды. Қаз туған Қазбек атаңдай ұлтыңа ұлт бол жұғымды. Дәстүрді олыр ас жатқа білдім, Алла деп мен де бүгін топқа кірдім. Кетейін жолын ашып шөлім басып, Алла деп қатарымда отқан ұлдың. Білеміз Шыңғыс пенен Ұлабайды, олар бізден ақыл сұрамайды. Қазақтың қара жорға бие тұрып, батыстың билері ұнамайды.
Batışa ən aytıp, ən aytkan kız ben jigit, kar ölengin ne sebep kuramaydı. 10 yıldan son çıkkan ağ jengengdi, mıqtağındar dəl bügün sınamaydı. Ay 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 be. Аталы бер жеткен кыз сүйіктелден, мәртебемді осы елім биіктеткен. Айналайын алдыдағы асылдардан, қазынасын ұлтына үйіп төккен. Ерке бұланда яқын ән салғанда, сәлем десер тұрып бұлыт көктен. Салғанда біздің ақын қыздар, өздеріңдей жігіттер сынып кеткен. Айналайын Алматының арнасынан, айтысымның туын биіктеткен. Ай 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 бе. Сандуғаштай тілек айтам сарнай бер деп, ұлтыңның мұрасын жалғай бер деп. Жеңгеңе бердің ғой бір шоқ күл, сол күлдей саған айтам жайнай бер деп. Ай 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 ай. Alalaylay ağın dürüst jır aytpas el karamayday. Abaydın toprağınan kelip durmın, jır ayta almasam da danabayday. Güldü jaynap jürü bir dep otursuz, jasılan onun düjün sanamayday. Boyumuz kışkı кіші болса кіші шығар, қарт семейдің ұлымын қарағайдай. Ай бе. Айтыста жеңіліп те жеңіп көрдім, демеймін домбырыста беріккенмін. Құдай-ау қандай жеңгем жолығар деп, жол бойы Заготовка өріп келдім. Gülde versem onu satıp alganım jok, jengemnin köngülüne könüp keldim. Şıngıstaudan jetkenşe Alatauga, jol boyu jengeme dep terip keldim. Ay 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 beu. Jengetay bugün mağan jubum boldun, endişe sen de sonduktan sen de aytatın jırım boldun. Abur oyun korgayım dep jeti sudun, Alataudun törüne bugün geldin. Bätübel aytıskan siyaktımız, menen kalıp ketpesin kulun gönlün. Mınanday joba jasap jatkan ağam, ağalarga jaratkan ğumır bergin. Bul dübürden бар қазаққа таңқы жеткен, даламды дүбірлеткен дүбір көрдім. Кешегі саралардың ізін көрдім, кешегі бір жандардың үнін көрдім. Жұртшылықты пайдасы қанша деймін, жүректерін жұлмалап тілімдеудің. Онсызда мен қазақ боп жаралғалы, мың өліп қайтадан мың тірілгенмін. Еңселерін көтеріп жатырсыздар, туын төмен түсірмей тұғыр елдің. Ай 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 бе.
жүргөк дейди. Көңлүнүн жаксылардын сыр кетпейди. Жасуландай кайындарым турган кезде жеңгеси айтыстан кур кетпейди. Карагайдай жигитпин дейсиң бе? Онсыз да ел сени курметтейди. Боюңнун назиктигин кайтередиң, оюң бийик болса боюң түгөтпейди. Ай-ай-ай-ай-ай-ай-би. Өнөр кууп өлкөнү аралайык. Акындар багалады барлайык. Ертең кетеді ғой бәрі ауылына, сағынсақ осыларды сағынайық. Ұлтымыздың асқақтатып әсемінін табылсақ сахнадан табылайық. Жеңіліс жеңіс боп тұрады, біз де демедік қой жаңылайық. Халықтың көңілінде жүрсек болды, жүлдалам деп екеуміз нағылайық. Ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай. Келіп өтші сен бір құйын құсап, айтысын қалды маған қиын құсап. Жылтың-жылтың қарағаның сүйкімді екен, ағаштан ағашқа шыққан дейін құсап. Ай-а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 й
Ер жігітке әуелі бедел екен. Мол үміт күтемін сенен көкім. Тағы да өзіңе сөз беремін кезегінде. Тентегім не дер екен ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай. Biz qalay, qar ölüngden jañılayıq. Jeñgemizge maqtawdıñ bäri layıq. Osınday mıqtılar kep jatkan kezde deysiñ bir deysiz be bizler jülden ağılayıq. Bul jerden jülde alıp qaytpasaq da xalıqtıñ köñülinen tabılayıq. Jeñgetay kereginge jarar edim. Surasan köñülüñdi tabar edim. Är sözündi baqılap qazılar men. Otur qoy ırınattay aga dedim. Taldan talğa segirgen tiyindey dep. Mağan da bir teñeudi tabar edin. Jeñgetay sen bolğasın şıdap durmın. Baska bolsa jañgağın şağar edim. Ay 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 be. Biz degen Şıñğız tawdıñ asqağımız. Қарт семей қадірлеген жастарымыз. Мінекей Алатаудың бөктерінде ақын боп қосылыпты бастарымыз. Апажан қош келдіңіз ұлы айтысқа. Әрдайым ашық болсын аспаныңыз. Senin qarab oturmaq
ayırмын көңіліңе. Қобалжып та отырмыз рас бәріміз, қазылар рұқсат берсең мен тоқтайын. Тайын қалдау қайымды бастауымыз ай-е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 й-
Yılbarda men nege buğunarmın? Ağınsın oyu asqaq jırı jalın. Yelder uyaşıktan görüp jatır. Sen qalay qayım dep bilip aldın. Şappa şapta bir gelşi alğayınım. Keledi jon terinde tilip alğım. Yel qusap bir jaqsa aytış jasar edik. Qanqır ıstap sen semeyde jürüp aldın. Ay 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 be. Ардақты айтысыр әлеумет, жеңге мен қайынның бірінші бөлімдегі айтысы осылай аяқталды. Ақындар экраннан бір санды таңдасаңыздар, қай жанрды айтсасыздар, қай ғашық таңдайсыздар? Алты. Алты дейді. Демек, қайым айтыс жанрында сөз сайысына түсетін боласыздар. Сәттілік. Тілегенім экраннан шыққан шығар, жасұлан осы жерден ұтқан шығар. Қайым деп біліп қойсам көріп келдік, айтақындай ағамнан жұққан шығар. Ай ей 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 бе. Қайнымның айтқан сөзі жақсы. Жағып ардай ағама жар жеңешем, мақтаса мақтағандай бар жеңешем. Қайымға да отырсаң дайын болып, айтсын көргін кіргіз ал жеңешем. Ай ей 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 бе. Айтысыңды жалғасын ал жеңешең. Қайын мен жеңге болып әзілдесем. Осындай қайындардан айналасың. Кішкентай тентектігі бар демесең, ай ей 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 бе. Дегенде қайным қандай, қайным қандай. Болама қайынға сый дайындамай. Айтыста қанатқа қыран құстай. Таспаққа қоса бәлде мамырламай, ай ей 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 бе. Сіңбе қайын қандай, қайын қандай. Отырар жөнің бар ғой уайымдамай. Қасымда сұлу жөнген бар кездері. Шығамын айтысқа да дайындалмай. Отырмыз бір әдемі жыр кешінде. Бастайық алға қарай жыр көшінде. Абайдан атарытып келіп тұрмын. Өзіңдей ақ жеңгемен тілдесуге. Жеңгеңмен келсең тілдесуге. Жолың болсын алғайыным жыр көшінде. Жүсіндей атамның жолым меннен. Атың тұрсын айтыстың көмбесінде. Ай ей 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 ей. Қайнымды қарт семей ақын қыптай. Бойыңнан көріп тұрмын батылдықтай. Ақпасты ала таудың бөктерінен. Аулыңа қайт абайдың атын жықпай. Ай ей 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 ей. Қай
айтамын ұлы абайдың атын жықпай жазылан қайбір кезін қапыл қыптай үйренгем ақындардан ақындықтай үйренгем қабанбайдан батырлықтай Жеңесе өзің жаққа алаңдаймын мен қалай әдемі өлең таба алмаймын Гүл беріп жатса жаңа бір айтыста жол берсін осы жолы жаман қайның Ал бер мен қара жаман қайным Айтыста көп болсын алар бәйгің Жырыңа шуақ болсын абай атаң Күшіңе құты қонсын қабанбайдың ай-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 
Жасылан дегенде бөлегесім, өлеңін ақынғайын мүре келсін. Бір қол соғып қойыңдар қайыныма, көңіл болып отырсаң көрер мен шынайып. Ай сен екенсің көреген шын, қайныңда аласармас төбе болсын. Жол беріп жатсам тоқта дегенім жоқ, ағайын өнеріңді көре берсін. Ақ жеңгем мінезі де алтын келген, Құдай сағына да дәл түрленген. Үш балаң болса алпысыңда, ағама сила болдыр алтыл жеңген. Ағама сила дейді алтыл жеңген, қайыным бөлік көрем нарқын делден. Мен саған бір шапан жабар едім, қазақтың қасиетті салды менен айыбеу. Бұл өмірдің болса да жалғаны көп, бақытпен атсы екен таңдарың көп. Алтылыма түсіріп алты келін, әже болып отырсам арманым жоқ айыбеу. Әже болсам арманым жоқ, шайнауда кетпеседі бармағым деп. Алдым мен аға қуанады ағам деймін, өсірген жай қалды ғой бауағым деп. Жеңгем ау көздерінен күн көрінген, шығасап айтатының жүлде бірден. Осым мен қайымды да тоқтатайық, әйтпесе бір шумақтан кім жеңілген. Дейсің бе бір шумақтан кім жеңілген? Айырмасын жыр көңілден. Айналып ақ кетейін күлгеніңнен, айналып ақ кетейін білгеніңнен,
Қош болыңдар асылдар ақындарым, жаныма жансыңдар жақын бәрің. Айтыстан қарайып қалсам дағы, сендер бар ғой деп тартынбадым. Қайнымның қарақаттай алқасын арқасында, сақанада шауып алқынбадым. Шілденің шіліңгі ыстығында, пейіліңмен дәрхан елім салқындадым. Халқыңның пейілінен салқындадың, шығып ап сақынаға алқынбадың. Айтысқа шықпағанды айта берме, онсыз да түсі біліп отыр халқың бәрін. Отырмын тоқтағанды ақыл десіп, ойымнан алуан ойлар жатыр, мұйымнан алуан ойлар жатыр көшіп. Семейге құрт құрғайтпаймын қайтып барам, айтыстың сахнасына ақын қосып. Абай облысынан келген Жасылан менен Жетісу облысынан келген Зирагүлдің айтысы халықтың құлақ құрышын қандырған жақсы айтыс болды ма? Қазылар алқасы пікірлеріңіз. Әси апай, сөз кезегі өзіңізде. Дұрыс, жаңа өзі Зирагүл мойындағандай 10 жылдан бері айтысқа қайтады, жаңа оралдым деп, жаңағы Жасылан айтып жатыр енді. Екеуің шама шарқыларың, өзіңдерің, өрелерің жеткенше айтыс жасағыларыңған талпыныш жасадыңдар деп ойлаймын мен. Зирагүл айналайын, сен жаңағы болады ғой мектепке балалар келген кезде оқушылар, кейбіреулер дайындық бөлімінен өтіп келеді, кейбіреулері бірден бұрқ етіп келе салады. Сондай күй кешіп отырсың, әдемі ой айтқын келеді, әдемі теңеу айтқын келеді, бірақ соның қиыстыруының ретін таппай отырсың сен. Жасыланға келетін болсақ, Жасыланың өзің бірде жеңіп, бірде жеңіліп айтысып жүрмін деген сөздеріңе мен сеніп отырмын. Өлеңді әдемі құрауға жаңағы машықтанып алғансың, саспайсың ешқандай да. Түбінде осы айтыстың жас ақындарының қатарына қосылатыныңа сенімім мол. Бірақ сенің азаматтығың мықты екен, Зирагүлді сыйлап, мәпелеп айтыстың деген сияқты. Сосын біресе жеңге дейсің, біресе апатай дейсің, соныңда өзің былай айтқанда анықтап алшы өзі кіммен айтысып отырғаныңды дегім келіп отырады арасында. Әрде шыңдалу керек, үйрену керек, кішкене машықтану керек деп ойлаймын. Айта ақын аға, не дейсіз? Екі ақын өзі шама шарқыны жасады енді. Көп жыл айтысқа түспеген, мен Жасыланға риза болып отырмын. Жеңгесін кәдімгідей сүйреп алып шықты шыны керек. Өлеңнің құрылымын бәрі меңгерген, талай айтыстарға түссе сылып мықты ақын болатыны кәміл сенуге болады. Сөздеріңе, мақам ойнатуыңа қатты былай риза болдым. Қысылмай, кей ақындар партнер нашар болып қысы жүрмей қалады ғой, айта алмай қалады, не айтарын білмей қалады. Соған тосырқамай Зирагүлді сүйреп алып шыққаныңызға соған рахмет. Енді Зирагүл, сенде айтыстың стилі болу керек еді, кішкене сөздеріңе қарап отырмын. Сөйлегенде сөйлеген уақытта абай болу керек екен сөзден соң. Тасбақадай мамырламай деген, тасбақа мамырламайды, тасбақа тарбаңдайды, құс мамырлап ұшады соң. Көңіл болып отырмай дейсің, көңіл бөлінеді, көңіл отырмайды еш уақытта. Көңіл бөліп отыр деп отырмын айтып келген сонда. Сондай сөздерді жіберіп қоймау керек. Бірақ кешіріммен қараймыз ғой енді, 10 жыл деген оңай емес. Бір жыл айтыспай қалсаң кәдімгідей қарайып кетесің соны. 10 жылдан бері. Ардан ізденістерің болатын шығар. Өз дәрежесінде өтті енді өздерінің бағаларыңызға. Ринат аға, Абай облысынан келген Жасылан ініңізге, Жетісу облысынан келген Зирагүлге көңіліңіз толды ма? Көңіліміз толса да, толмаса да, енді сондай бір керемет қызықты айтыс болды деп өтірік айтудан аулақпын, бірақ Жасылан жайлы айтқан пікірге қосыламын әйтеуір. Сүйреп алып шықты айтысты, бірақ Зирагүлдің бойында көп біздің қазақ ақын қыздарының бойында жоқ бір батылдық,
kazakı bir qoñır folklorlıq sarım bar da oturup tars ayta salat ja neminen taqaqal otsın degen sıyaqtı ondaydı aŋgargan joq jaslan eger Ziragül aytsam deseŋ bir jıl qoy sağan bir jaqsı ustaz ben dayındalsaŋ bir jıldan keyin men hiç kümanım joq sen aytsa bölök deŋgeyge köterilätinen sol joldarınız bolsun daim rahmet jaslan tağı sağa Qazlar alqası qanday upay beresizler aytsı bastağan jaslan maqayıp Asiya apay 9 Aytaqın ağa 9 Rinat ağa 9 rahmet Sara aqınnın jerinen kelgen Ziragül aqınğa Qazlar alqası qanday upay bered Asiya apay 8 Aytaqın ağa 8 Rinat ağa 8 Ardaqtı aytıstır əlumet keles aptada aytıs alanında yüzdeskenşe aman sağ bolsunlar. Bala degen xalqtın bolaşağı artında urpaq bolmasa bekerisin. Xalqtın bolaşağın arxalağan köp eken qos qolunda ötegüşün. Razı bolsan yolumdu men bereyin sen osuğan ruhsat yetemisin Kazı bolsam on bir bey jibererim arkalap alıp kelgen böpen üşün iga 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 igi gigo igi gigo aha bu hayrim Min jaylı sizdey aytar müsün dep kim Şalğız özün körsettin küşün köptin Osı jolı erekşe koldau berdin Ustazım körsetti qoy isin bektin Kızdarga öner jolı kıyın dese Burındarı bul sözdü tüsün beppin Köngeline köp qarap botanızdın Bärin ayttın tilekpen batanızdın Osı joldı